Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Fitrari Channel ya. Kali ini situasi terkini hari kedua hajatan horeg dari sang legend Malang Selatan yang berevolusi menjadi wow ya. Ada Blizzard audio fiturnya sama SPL ya. Oleh sekarang amunisinya full dari SPL audio ya. Ini produk terbaru dari SPL Faster series 12 subwoofer 18 in ya, dan juga linear ada 8 single sama 4 three-way yang baru ya, baru di launching kemarin waktu di Jacksonnya Arwat. Kali ini langsung digas untuk hajatan. Nah, kali ini lokasinya ada di Dusun Legok ya, Tajinan Malang, yang dulu pernah dipakai Jacksonnya Cahaya 51 di sini loh ya. Lokasinya di bawahnya Kampung Topeng atau wisata Kampung Topeng ya. Lokasinya ancar-ancarnya nanti saya cantumkan juga di deskripsi Sherlock Killer ya. Ini situasi sore hari, nanti malam akan full parkir bersama dua dancer cantik ya. Oke, ini situasi terkini. Untuk operatornya ada di sebelah sana di Emper. Kondisinya masih sepi, memang ini habis temu manten ya, tadi baru selesai temu manten sambil nunggu dibunyikan ya dari Blizzard audio 12 subwoofer. Persiapan nanti malam full parkir bersama dua dancer cantik ya. Cuacanya sedikit mendung, semoga nanti aman ya, kita bisa full parkir nanti malam. Ini tampilan dari belakangnya loh ya, dari Faster series 18 in. Untuk amunisinya ada di belakang sini ya, amunisi dari Blizzard full SPL power ya, dari sub sampai middle full SPL. Gensetnya di sini, genset dari Blizzard. Untuk lokasi hajatannya ada di belakang sana, dalam sana. Tampilan balik layarnya sampai di batu blower. Oke, sambil menunggu bunyi ya dari Blizzard Faster series 18 in SPL audio ya. Akhirnya yang ditunggu-tunggu, Blizzard mau digas oleh bos Dewi dan oleh bos David. Nah, Rawan Project bisa repot remix.
Make some noise for Happy Oregon. Everybody fucking your hands for no I'm ready. And make some noise for Happy Oregon. everybody fucking
DJ Rizky Irfananda and 69 Project perform as KC Music Official.